mahusiano hayajawahi kuwa sawa kabisa kwenye maisha. Kuna nyakati tunapitia maisha magumu ili kutufunza ulaini uko sehemu gani. Tunaishi maisha ambayo hatuyaelewi ili siku tuelewe wapi tulipo. Tunaachwa na wapenzi wetu ili mradi siku tukipata mapenzi mazuri tujue jinsi ya kuwatunza. Tunateswa katika maisha ili siku moja tusiwatese tunaowapenda. Maumivu ni sehemu ya maisha. Ukipata maumivu haimaanishi ukate tamaa, ila inabidi ukaze buti na siku ujipange na kujua wapi ulipo.